Assalamu alaikum everyone, this is Mubin here with another new lesson. Inshallah, in today's lesson we are going to be covering Surah Abasa, the second part of the lesson, okay? So as you guys can remember, in the last lesson we covered from here up to here. Today we're going to cover from here till the end, inshallah. If you guys have missed the video, the previous lessons, please go to Mubin Isa on my YouTube channel. Inshallah, you can watch the video through there. Also, if you guys want to catch up all the surahs that you have missed so far, so we're covering all the surahs from the back of the Quran, inshallah, go on my channel, Mubin Isa, and you will see a Quran playlist there. Okay? So just a massive thank you to all the viewers and subscribers. Inshallah, you guys will find the videos very beneficial, and hopefully you enjoy the videos. The main purpose is to improve everyone's Quran recitation and tajweed. Okay? So we're going to start from here today. Just everyone turn to Surah Abasa, and we're going to start from here. Yeah? So that's line number 22. Okay, so with the format of the lesson, I'm going to cover each ayah 3 times inshallah until we reach the end, and then I'll do a recap from the beginning up from here till the end again. Okay? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلا لما يقض ما أمره كلا لما يقض ما أمره كلا لما يقض ما أمره. Read after me this time. كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه فلينظر الإنسان إلى طعامه فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا أنا صببنا الماء صبا أنا صببنا الماء صبا. Read after me from here. فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا ثم شققنا الأرض شقا ثم شققنا الأرض شقا. Read after me this time. ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا. Read after me this time. فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وزيتونا ونخلا
وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وحدائق غلبا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا وفاكهة وأبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم متاعا لكم ولأنعامكم متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الصاخة فإذا جاءت الصاخة فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه يوم يفر المرء من أخيه يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وأمه وأبيه وأمه وأبيه يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه وصاحبته وبنيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة وجوه يومئذ مسفرة وجوه يومئذ مسفرة. Read after me again from here. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ضاحكة مستبشرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة ترهقها قترة ترهقها قترة
أولئك هم الكفرة الفجرة. أولئك هم الكفرة الفجرة. أولئك هم الكفرة الفجرة. Right. So what we're going to do is we're going to start from where we restart from where we started from here, but this time we're not going to repeat it 3 times. We're just going to read in one go from here till the end. If you guys struggle with any ayah, what you have to do is keep practicing slowly until you perfect it, and then you guys move on to the next ayah inshallah. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. Okay, so one more time, just from where we started. So hopefully you guys will get used to some of the ayahs, and hopefully if you guys are struggling, just keep repeating inshallah until you perfect it. So one more time from here. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه
لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. Inshallah, that's it for today's lesson. Inshallah, in the next lesson we are going to be covering Surah Nazi'at. Okay? Inshallah, hope you guys enjoyed the video. Assalamu alaikum. Bye.